Gompieno re ithuta ka mebala. Yo ke Daniele le ditsala tsa gagwe. Yo ke Penny. Yo ke Daniso. Yo ke Mpho. Daniele o na le ntja e tshweu. Penny o na le katse e ntsho. Daniso o na le hempe e tala. Lesego o na le ditlhako tse dipududu. Mpho o na le mosese o mohibidu. Daniele o na le bolo e namune. Penny o na le mosese o phephole. Daniso o na le borokgwe bjo borokwa. Lesego o na le ditlhako tse di serolwane. Mpho o na le ntja e tuba. You can also visit our website to see what other language learning materials we have to offer. Also, visit our YouTube channel to see what we are up to.